Apa itu, Dek? Slime. Slime mana Eci mau ambil? Mana itu? Mana mau lihat? Ada mainan ini tas. Oh, itu Jo. Iya. Awas jatuh. Channelnya Eccy, namaku Eccy. Ayo kita buka apa gambarnya di dalam. Ada putri duyung. Apa itu? Ada putri duyung. Putri apa itu? Putri bergoyang. Buka. Si mau buka. Di mana? Tinggi guys. Awas tumpah, nanti kena di baju. Slime tidak boleh kena di baju, nanti dia melekat. Iya. Asik kan main slime kan? Masuk di sini dengan cantik. Pakai tangan. Mama, ayo kita pakai tangan bersama. Oke, Mama juga. Ayo, wow, senangnya pegang slime ini. Iya. Wow. Ayo kita campurkan. Wow, dia cantik. Cantik. Ayo kita ini. Wow. Awas, bikin bulat-bulat. Awas. Oh yes, Daddy. Wow. Eccy duluan. Nanti Mama bisa pakai tangan aja. Oh, nanti Eccy aja. Iya. Gitu. Oh, cuma Mama. Oh, jangan. Ini warna apa ini? Warna hijau. Kong itu si boneka-boneka tadi ini warna apa ini? Ini bajunya ini.
Oke guys, sampai jumpa lagi. Jangan lupa. Nanti saya main lagi. Oh iya, nanti sore main lagi. Jangan lupa like,